da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto y bore hwn. Croeso cynnes iawn. Cyn bod ni'n mynd mlaen yn haddoliad, gadewch i ni ymuno mewn gair o weddi dros Wcrain. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, diw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Offrymwn y weddi hon y bore hwn dros Wcrain a'i phobl. Cofiwn am bawb sydd yn dioddef o ganlyniad i effeithiau rhyfel. Cofiwn am bawb sydd wedi colli anwyliad. Cofiwn am bawb sydd wedi ffoi o'i mamwlad. A chofiwn am bawb sydd ar ôl o dadnefol, ac sydd yn ceisio gwneud i gorau glas i weithio tuag at heddwch a thangnefedd a chyfiawnder. Bendithia bob ymdrech, a helpa ni o dadnefol i ymateb mewn ffyrdd ymarferol, nid yn unig yn weddigar, drwy wneud ein gorau i gyfrannu tuag at elusennau sydd yn cynorthwyo'r bobl yn Wcrain, a hefyd drwy agor ein drysau'n calonnau'n arbennig i groesawu'r ffoduried ac i gwrdd â'i anghenion. Gweddiwn am heddwch yn ein byd ni ac am dangnefedd yng nghalon bob person. Yn enw Iesu Grist, tywysog tangnefedd. Amen. Ar ôl hyn, amlygodd Iesu ei hun unwaith eto i ddisgyblion ar lan môr Tiberias. A dyma sut y gwnaeth hynny. Yr oedd Seimon Pedr a Thomas, a elwyr Didymus a Nathaniel o Gana Galilea, a Meibion Zebedeus, a dau arall o'i ddisgyblion i gyd gyda'i gilydd. A dyma Seimon Pedr yn dweud wrth y lleill, rwy'n mynd i besgota. A tebasant ef, i ninnen dod gyda thi. Eithant allan a mynd i mewn i'r cwch, ond ni ddaliasant ddim yn noson honno. Pan ddaeth y bore, safodd Iesu ar y traeth, ond nid oedd y disgyblion yn gwybod mae Iesu ydoedd. Dyma Iesu felly'n gofyn iddyn nhw,
Does gennych ddim bysgod fechgyn. Nac oes, ateb asant ef. Meddai yntau wrthynt, bwriwch y trwyd i'r ochr dde'r cwch, ac fe gewch helfa. Gwneithant felly, ac ni allent dynnu'r rhwyd i mewn gan gymaint y pysgod oedd ynddi. A dyma'r disgybl hwnnw roedd Iesu'n ei garu yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd yw. Yna pan glywodd Simon Pedr mae'r arglwydd ydoedd, clymodd i wisg uchaf amdano, a neidiodd i mewn i'r môr. Daeth y disgyblion eraill yn y cwch gan lusgo'r rhwyd yn llawn o bysgod. Nid oeddent ymhell o'r lan, dim ond rhyw ganllath. Wedi iddy'n lanio, gwelsant dan golosg wedi'i wneud, a physgod arno, a bara. Meddai Iesu wrthynt, dewch ar rhai o'r pysgod yr ydych chi newydd i dal. Dringodd Simon Pedr i'r cwch, a thynnu'r rhwyd i'r lan yn llawn y bysgod braf, 153 ohonyn nhw. Ac bod cymaint ohonynt, ni thorodd y rhwyd. Dewch, meddai Iesu wrthynt, cymerwch frecwast. Ond nid oedd neb o'r disgyblion yn beiddio gofyn iddo, pwy wyt ti? Yr oeddent yn gwybod mae'r arglwydd ydoedd. Daeth Iesu atynt a chymerodd y barau roeddynt a'r pysgod yr un modd. Dyma nawr y drydydd waith i Iesu ymddangos i'w disgyblion, ar ôl iddo gyfodi oddi wrth y meirw. Amen. Yn dilyn bore'r trydydd dydd, wedi'r cyffro i gyd, cyffro ymddangosiadau'r Iesu atgyfodedig i Mair yn yr ardd, i'r disgyblion ddwywaith, i'r ddau ar y ffordd i'r maes, fe dywelodd pethau chydig bach wedyn. Ac yma ni'n gweld Pedr
Fel sy'n fe wedi cael digon am y tro ar bregethu am deyrnas ddiw, a dyma fe'n penderfynu troi nôl at yr hyn oedd yn dod yn naturiol iddo fe, sef pysgota. Wi'n mynd i bysgota, medde fe wrth I gyd ddisgyblion. Wel diw man y man I ni ddod gyda ti, medden nhw. Ac wrth gwrs dim ond rhwydi gwag oedd canlyniad I hymdrech y bore hwnnw. A dyma nhw'n gwneud I ffordd yn I cychod yn ôl i'r lan yn ddiflas, wedi blino'r lan a chwant bwyd arnyn nhw. Ond yn sydyn wrth i'r wawr ddechrau sbecian dros y bryniau a oedd yn amgylchynu'r llyn, daeth llais o'r trath yn torri drwy'r niwl. Iesu oedd yn galw arnyn nhw, ond wrth gwrs dyn nhw ddim yn ei nabod e. Nawr falle taw niwl y bore oedd yn ei rhwystro nhw. Ac wrth gwrs nid peth anghyffredin wedi'r atgyfodiad i'w darllen nad yw'r disgyblion yn adnabod Iesu yn syth. Beth bynnag, mae Iesu'n gweiddi. Fechgyn, oes gen I chi unrhyw bysgod? A wy'n hoff iawn o gyfieithiad James Moffat o'r cwestiwn hwn gan Iesu Grist. Lads, have you got anything? Y lads, wedi cael hwnna, y boes. Ymateb I llais yn y pellter yn nath y disgyblion felly drwy ddweud, wel na, does gyda ni ddim pysgod ma'n rhwydi ni'n wag. Ac ar unwaith dyma'r llais o'r pellter yn ateb nôl, wel, bwriwch yr rhwyd i'r ochr dde'r cwch, ac fe gewch I helfa. Oce, medden nhw, sy'n ni ddim byd I golli. Fe gewn ni un shot bach arall arni. A'r tro hwn, fel y gwyddon ni yn ôl yr hanes, roedd yr rhwydi mor llawn o bysgod, fel na allan nhw dynnu'r rhwydi I fewn. Ar y pryd hwnnw dyma'r disgybl sy'n cael ei enwi yn Efengil Ioan fel yr un yr oedd Iesu'n I garu, yr un a fi'n agos iawn at Iesu tra oedd yn fyw yn cyhoeddi, yr arglwydd yw e. Ac yn naturiol ddigon fe ddath y profiad hwn a phrofiad am ddigwyddiad tebyg arall I gof, sef pan alwodd Iesu ddisgyblion yn wreiddiol I fod gydag e. Chi'n cofio'r hanes hwnnw? Wel dyma'r hanes o Efengil Luc, y 5 bennod. Unwaith pan oedd y dyrfan gwasgu ato ac yn gwrando ar air Duw, ac ef ei hun yn sefyll ar lan llyn Genesaret. Gwelodd 2 gwch yn sefyll wrth y lan. Yr oedd y pysgotwyr wedi dod allan ohonynt, ac yr oeddent yn golchi rhwydau. Aeth ef I mewn I un o'r cychod, eiddo Seimon, a gofyn iddo wthio allan ychydig o'r tir. Yna eisteddodd a dechrau dysgu'r tyrfaoedd o'r cwch. Pan oedd ffenodd lefaru, dywedodd o Seimon, dos allan i'r dŵr dwfn, a gollyngwch ei rhwydau am ddalfa. Atebodd Seimon, meistr, drwy gydol y nos y buom yn llyfurio heb ddal dim, ond ar dair di mi ollyngaf y rhwydau. Gwneithant hyn, a daliasant nifer enfawr o bysgod, nes bod i'r rhwyd bron ar rhwygo. Am wneud iasant ar ei partneried yn y cwch arall I ddod i'w cynorthwyo. Deithant hwy a llwythasant y 2 gwch nes ei bod ar suddo. Pan welodd Seimon Pedr hyn, syrthiodd wrth luniau Iesu gan ddweud, dos ymaith o ddiwrthyf, oherwydd dyn pechadurus yw I fi. Yr oedd ef a phawb oedd gydag ef, wedi syfrdanu o weld y llwyth pysgod yr oeddent wedi dal. Ar un modd Iago ac Ioan, meibion Sebedeus, a oedd yn bartneried I Seimon. A meddai Iesu wrth Seimon, paid ag ofni, o hyn allan, dal dynion y byddi di. Yna, deithant ar cychod yn ôl i'r lan, a gadael popeth, a'i ganlu nef. Ac o gofio'r digwyddiad hwnnw,
Does dim rhyfedd bod Pedr ac Ioan wedi ymateb i'r llais o'r traeth. Bwriwch eich rwydi i ochr arall y cwch. Ac o fewn munudau roedd ei rhwyden llawn a Ioan yn datgan yr arglwydd yw. Ymatebodd Pedr drwy glymu wisg amdano a neidio i fewn i'r môr. Typical o Pedr. Pedr fyrbwyll, Pedr action man y disgyblion. Ond pam tybed bod Pedr wedi cyffroi cymaint? Wedi'r cwbl, oedd pawb arall wedi aros yn y cwch, ond na, roedd Pedr yn y dŵr. Falle bod rhan nesa'r stori yn helpu ni ddeall hyn. Wedi iddi'n lanio, gwelsant dan golosg wedi wneud, a physgod arno, a bara. Tân colosg. A wyddwch chi taw dim ond un man arall yn y Beibl mae sôn am dan golosg, ac mae hynny'n allwedd i ddeall yn iawn gyffro Pedr fan hyn hefyd. A mae rhaid i ni droi at benod 18 o Efengyl Ioan ac at hanes Judas yn brydychu Iesu yng ngardd Getsemane. Ac fe gaiff Iesu i arwain i gyntedd yr archoffeiriad, a Seimon Pedr yn ei ganlyn, ac yn datgan na fydd e fe fyth yn gwadu Iesu, na fydd e fe byth yn gadael Iesu. Ond meddai Iesu wrtho, cyn i'r ceiliog ganu, fyddi di wedi ngwadu i deir gwaith. A dilynodd Seimon a'r disgybl arall Iesu i gyntedd yr archoffeiriaid, ac ofynodd yn tai Pedr, tybed wyt ti yn un o ddisgyblion y dyn yma? Nac ydw i, meddai Pedr? A gwrandewch ar yr adnod. A chani bod i'n oer, yr oedd y gweision a'r swyddogion wedi gwneud tân golosg. Ac wrth bod Pedr yn sefyll yno ger y tân yn twymo, gofynnwyd iddo'r eilwaith a oedd yn un o ddisgyblion Iesu. Nac ydw i, atebodd e. Dyna fe wedi gwadu Iesu ddwywaith yn barod. Ond o'n i welais ti yn yr ardd gydag e, wel naddo, meddai Pedr, naddo. A chanodd y ceiliog. A dyna'r cysylltiad wedi wneud tân golosg yng nghyntedd yr archoffeiriad pan bu Pedr wadu Iesu deir gwaith a tân colosg yma ar y traeth. Mae'n siŵr gen i yr oedd arogli'r colosg yn llosgi wrth i Pedr nesau at y traeth yn ei atgoffa fe o'r un arogl a oedd yn yr air yng nghyntedd yr archoffeiriad y noson honno pan y bydd fe wadu Iesu deir gwaith. Fedrwch chi ddychmygu'r euogrwydd yr oedd Pedr wedi bod yn ei gario ers gwadu Iesu Grist deir gwaith? Ef wedi'r cyfan yw Pedr, y graig. Y cyntaf i wneud y gyffes, ti yw'r Crist, y disgybl ffyddlon, llawn bywyd, uchel i barch ac uchel i gloch, ac a gyhoeddodd arglwydd. Hyd yn oed os yw lleill i gyd yn dadel di, fydda i'n aros yn ffyddlon i ti, ac yn barod i farw gyda thi. Pedr, yr un a wadodd deir gwaith, iddo hyd yn oed adnabod Iesu ar noson i frad. Pe bai gan unrhyw un fyth gywilydd ac ofn i ddangos i wyneb, Pedr fydde hwnnw. Pe bai unrhyw un eriod wedi bod mewn angen am fyddeiant gan ei arglwydd, Pedr fydde hwnnw. Pedr fyrbwyll. Ac mae'n siŵr gen i taw i fyrbwylledd a yrodd ei neidio mas o'r cwch a mewn i'r môr yn hytrach nag aros tan i'r cwch gyrraedd y lan. Ond wrth nesau a gweld Iesu yn twymo ger y tân colosg, yn union fel y gwnaeth Pedr ei hun ger y tân yng nghyntedd yr archoffeiriad, mae'n rhaid bod Pedr wedi gostwng ei lygaid mewn cywilydd. Sut y gallai fe wynebu'r arglwydd? Fyddech chi'n disgwyl i Iesu gyrryddu Pedr, am iddo i wadu fe deir gwaith, i gyrryddu, i feio, ond nid trin Pedr fel bradwr ac fel un adrodd i gefn arno wnaeth Iesu, nag e. Cynnig brecwast iddo fe, wnaeth Iesu Grist. Dewch ar rhai o'r pysgod i chi wedi dal, meddai Iesu wrthynt.
A dyma Seimon fel rhyw blentyn bach oedd yn trio gwneud yn iawn a fod yn ddrwg, yn dringo i'r cwch a thynnu rhwyd i'r lan yn llawn pysgod braf, 153 ohonyn nhw yn ôl yr hanes. Ac ar y pwynt hwn, fe allwn ni ddychmygu Pedr yn agosau at Iesu gyda rhyw swildod mawr. Yn camu'n araf at a falle ddim yn medru edrych i fyw I lygad e. Yn aros I weld a fydde Iesu yn ei gydnabod e o gwbl. Ond dyma lygaid y ddau ohonyn nhw'n cyfarfod. Ac un fomen dynged fennol. A thrafod llygaid Pedr yn llawn braw a dagrau, oedd llygaid Iesu yn llawn cariad a maddeuant. Ac ar ôl eiliadu o dywelwch, dyma Iesu'n ynganu'r gair hwnnw yr oedd wedi ynganu droion o'r blaen. Dewch. Dewch. Cymerwch frecwast. Y gwahoddiad I rannu bryd o fwyd. A hynny nid am y tro cynta. Fe estyniodd yr un gwahoddiad i'r 5,000 o bobl a fi'n I ganlyn rhyw dro. Dewch. Rannwch y bara a'r pysgod hwn a bwytewch. Ac yn yr oriwch ystafell y noson emosiynol honno cyn I ddioddefaint olaf, fe estynnodd Iesu wahoddiad i'w ddisgyblion. Dewch. Dewch at y bwrdd. Cymerwch y bara a'r cof amdanaf. Cymerwch y gwyn. Gwnewch hyn er cof amdanaf. A dyma'r gwahoddiad eto, ond y Crist atgyfodedig oedd yn siarad y dro hwn. Dewch. Dewch I gael brecwast. Ond beth am y pethau a gyflawnodd Pedr yn y gorffennol? Beth am I bechod? Beth am y gwadu deirgwaith? Wel, ar ôl iddy'n fwytau brecwast o amgylch y tân colosg, medde Iesu wrth Seimon Pedr fel hyn. Seimon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu I yn fwy na'r rhain I gyd? A dwy farglwydd, fe wyddos di fy mod yn dy garu di. Ac medda Iesu wrtha, portha fy ŵyn. Arglwydd fe wyddos di bopeth, ac rwy ti'n gwybod fy mod yn dy garu di, medde Pedr. Portha fy nefaid, medde Crist. Ac wedi iddo ddweud hyn, meddai wrth Pedr, canlyn fi. Yma Iesu yn ein gwahodd ni hefyd I rannu bwrdd ag e. Daw'r gwahoddiad ato ni yn yr oedfa hon heddi a phob amser. Ac wrth I ni glywed y gwahoddiad gadewch I ni gofio nad oes unrhyw beth sydd yno ni nac unrhyw beth yr ydyn ni wedi gwneud yn rhy fawr I'n cadw ni rhag rhannu bwyd ar arglwydd. I'n cadw ni rhag gwrthod I wahoddiad. Hynny yw, mae'n elfen o Seimon Pedr yno ni gyd yn dos e. Un funud I ni'n cynhesu'n hunain gen bron tân gwawd a brad, a'r funud nesau ni'n cynhesu ger bron tân maddeuant Duw. Ond gyda rhyw hanner rhyw edrychiad tyner a gwen gynnes, mae Crist yn ein gwahodd ni o fwrdd ef fel y mae wedi gwneud cymaint o weithiau o'r blaen. Dewch I gael brecwast gyda fi. Dewch I rhannu bwrdd, dewch I gyfeillgarwch a fi. Ond wedi I ni fwyta. Cofiwn ein bod ni'n cael ein bwydo mwyn ein nerthu, a nerthu I wasanaethu yn ei enw ef. Awn o'r wledd yn ddisgyblion ffyddlon ac effeithiol Iesu Grist. Gan ateb y cwestiwn o fynwyd I Pedr, a wyt ti yn fy ngharu I? Os wyt ti, portha fy ŵyn, a dere, canlyn fi. Amen. Nid wy'n gofyn bywyd moethus a'r byd neu berlau man, gofyn rwyf am galon hapus, calon honest, calon lan. Calon lan yn llawn daioni, tegach i'w na'r lili dlo.
Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, Dyw a thad ein harglwydd a'n gweredwr Iesu Grist. I ni'n diolch I ti arglwydd, dy fod ti wedi'n galw ac wedi'n cymell ni eriod. Dewch ar fy ôl I, canlynwch fi. Helpa ni o dan di ymateb i'r gwahoddiad hwnnwydd ganlyn di. Nid rhan o'r ffordd, ond I ddiwedd y daith. Nid yn achlysurol, ond bob amser. Cymorth nydd ganlyn di o dad nefol, I unigeddau'r anialwch, I ymprydio gweddio gyda thi, I ymwrthod a ffug werthoedd moethusrwyd, a ffordd poblogrwydd a llwyddiant, a grym ac awdurdod bydol. Cymorth nydd ganlyn di gwmni'r gwan ar gwrthodedig, I ymgeleddu'r gwahanglwyf, I gyhoeddi myddeiant i'r eog, I gynnu cyfeillgarwch i'r unig ar di gyfaill, I dorri bara'r bywyd ar niwynog. Cymorth nydd ganlyn di ar dy daith I Jerusalem, I rodio'n ifydd ac yn wrol, I wynebu gwrthwynebiad a gwawd y byd, ac I lynu'n ffyddlon wrthyt, yn awr dy bradychu, y cyfaddawdi a'r cilio. Cymorth nydd ganlyn I galfaria ac I ing dy groes, I ddweld yn un a holl ddioddefiadau'r byd, I brofi rhin y cymod rhwng Duw a dyn, I osod ein gobaith yn dy gariad a berthol, ac I farw I bob balchder a phechod sydd yno mi. Cymorth nydd ganlyn allan o diwyllwch y bedd I wawr y trydydd dydd, I rannu yn dy fywyd atgyfodedig, I'n hadnewyddu ar ddelw dy gariad, I ddwasanaethu fel dy gorff newydd yn y byd, ac I barhau dy waith, ac I estyn dy deyrnas. Iesu ein brawd, cymorth nydd ganlyn, yn awr a hyd byth. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda I ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhang drwg, can I seiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.